E' un ruolo al mio E' dell'ombra mi sa Perché tu casti l'ombra E tu una luce Amici di OutKast Siamo qui con il gioco della metafita Un game atmosferico che parla di una fonte di luce Sola dell'universo che cerca di sfuggire la sua identità E cosa c'era in quella peperonata che ha mangiato E capisci dove sei in base a come si inclinano le ombre E' molto bello Aspè, Chuck Fantastico Veramente bello E' un po' la giornata di ieri di Alex Dove cazzo sono? Lo sto ufficialmente capendo Cioè sono qua di qualche passo Devo essere passato qui Qua c'è un buco Tu sei qua Tu sei qua Tu sei qua Minchia Tu sei qua Porca cera di sù Molto bene Oh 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 E' un buco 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 Vai E' un buco Un buco